A khial vantungmite mawhna bang hang kimaisak lo? A khial vantungmite mawhna bang hang kimaisak lo? Kimaisak het lo takpi mah hi. Pasian a updan uh en lehang James sungah bang ci? Pasian um uh, Pasian min a zak uh ciangun ah lau in ling in ah a om uh hi ci. Tua zah dongah Pasian bel a kihta uh hi bilbel. A lau uh, a zahtak takpi uh hi bilbel. Topa Jesu hun lai bang, leitung vak lai bang, Topa Jesu i sawl bang lianlian a a gamtate uh hi a, khatvei bang Topa Jesu a galmuh phet a sap zong kul lo a, a va pai ngiat a, Topa Jesu kiangah phalna khawng a va ngen ngiat uh ahi hi. A kihtak in kihta, a zahtak in zahtak uh ahi lam kimu thei hi. Tua hileh a zahtak het lo, Pasian a kihta het lo, a zong nuam khol lo, Pasian it mahmah ta leh Pasian itna a thupi sim khol lo, leitung mite a dinga gupna piang thei napi, tatkhiatna piang napi, bangci a vantung mite Pasian in ah gumkhia tankhia lo hiam? Bang hangin a mawhna uh kimaisak lo hiam cih tawh kisai hi a, hih dotna a ngaihsut huai mahmah khat ahi hi. A masa in bang phawk leng ut hiam cih leh, dawimangpa ahi a, vantung mite a khialh un ah kuama i ze-etna tawh a khial uh hi lo a, amau i teeltawm tawh Pasian a langpan uh hi. Mihingte i mawh in ah bel hong kikhem, gulpi in ah numei khem, numei in ah pasal a singgah pia, hong kikhem ahih man a a mawh i hi hi. Ahi zongin dawimangpa ahi a, a nungzuite ahi zongin amau kuamah in a khem hi lo a, amau a teel uh ahi hi cih tua thu masa in kiphawksak nuam hi hang. Ezekiel lian 28 a neu 14na ah en lehang tua Lucifer dawimangpa hihna kimu thei a, Pasian i sangkhaina zong kimu thei hi. Isaiah sung bang en lehang, bang Pasian sangkhai mahmah hi ta leh Pasian a demnopna kimu thei hi. Tua hi a ze-et om cih bang hi lo a, a teel ahi hi cih tua thu masa in ah gen nuam hi hang. Thu nihna ah Timote masa a lian 5 a neu 21 i et teh, Pasian in vantung mite a tuam a a teel, bangci ding hiam aw, a khial lo ding ho ci mai ding hiam, vantung mite a teel om hi cih kimu thei hi. Tua hi leh Pasian in vantung mite a teel ngiat om ahih leh a teel loh zong om cihna hi pah a. Tua a teel lohte tua tawntung nuntakna, ahih kei leh Pasian tawh a tawntung a om ding a a teel loh ahih manin tuate Pasian a langdo, ahih kei leh tuate i mawhna kimaisak lo cih ding hong hi mai hi, a tomin. Tua ciangin a thumna ah bang kiphawksak nuam hiam cih leh, dawimangpa i pianzia Lai Siangtho hong genzia i et teh, tua dawimangpa in ah Pasian a thei lo hi lo, Pasian a tel lo hi lo. Ahi hang Pasian a theipipi mah a, a biak ding sangsik, ahih kei leh a thu a man ding sangsik a langdo in ah theipipi mah a khawl sawm lo in do cih tak a do. Peter masa lian 5 a neu 8 en lehang, amah pen a hawk ni loh kua ka ne ding hiam ci a, a hawk ni loh humpi tawh kibang ci. Pai kawikawi, khawl ta ning ei cih mahmah om lo, mate. Hih Pasian pen ka lehdo zongin ah, zo het lo ding ka hih ciang khawl mai ning ei cih zong om lo. A zawh loh ding theipipi mah, Pasian i it mite khemsuk khemto, hawk a pai kawikawi, tawlnga lo a tua bangin nisimin ah mi khem hi. Tua ahih ciang a Pasian pen theipipi a, Pasian minthanna khempeuh mu, Pasian hihna khempeuh mu, nisim a Pasian tawh kithuah hi napi a dem sawm veve. Tua khit teh Pasian i teel loh zong hi. Tua khit ciangin ah, tua teng banah Pasian pen a dem sawm, a dem zawh loh ciang a, tua ciang tawh khawl lo in ah, theipipi a tum tinten sa a Pasian langdo ni lo mah. Tua hi in, amaute a dingin ah gupkhiatna a om lo ahi hi. Topa Jesu amau a dingin si lo hi. Tua hi in, ei leitung mite i hih leh dawite dan mah in ah phial ah Pasian bel a langpan tinten mi tampi tak om hi napi hangin tua kawmkal ah amah a um thei dingin mi pawlkhat thupha hong pia a, amah i um thei hi. Lungdam i koh ding loh ngah a dang bangmah om lo. Lungdam takpi a, Topa tawh lungdam i koh theih ding leh mihingte i hamphat luat zia zong nakpi takin ah i phawk thak ding kihat tawn nuam hi hang. Dawite in ahih leh Pasian kihta lo maw, kihta mah uh. A thu mang lo maw, mang mah uh ei. Thei lo maw, nak theih lo ei theihna sanga thei zaw. Ei theology maimaite amau a ding nuihzak huai ding hi. Thugen siam tampi takte in ah Pasian thu na theihnate dawimangpa dingin ah nuihzak huai lel hi. Theology na sinna, Lai Siangtho na siamnate, na thugen siamna hi zongin, na kivakna tuamtuamte dawimangpa dingin la nuihzak huai lel hi. Ahi hang dawimangpa a ding a lauhuai khat om a, tua pen na thungetna hi ci a thugen siamten gen thei zel uh hi. In tua dan hi in ah dawimangpa a ding a Pasian thu a theih loh om lo phial ding ci mai ni. A Pasian tawh kum bangzah hiam khat a kianga kithuah ngiat uh. A hihna khempeuh mu pipi a, a biak ding, a thu a man ding sang sek vua, langpan, tua khit cianga a langpan uh zong khawl lo, tum tinten sa a, a tawp dong mah Pasian in ah meilipi sungah a khiat dong mah a langpan tinten sawm uh hi cih tua mu thei hi hang. Amau a dingin mawhmaisakna om lo a, gupna om lo hi. Mawhna, kisikkikna zong om tuan lo. Bang hang kisik ding, a theih loh man vua a sem uh hi lopi. Thei gige sa langdo ahih ciang kisik thei lo. Tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n thupha hong ciahsak ta hen.